Entonces, ahorita, por ejemplo, lo estamos viendo y yo soy el broker de la compañía. Entonces, yo tengo que revisar muchos contratos todos los días de mis agentes. Una de las cuestiones que he estado viendo en el último mes, vamos a decir más en el último mes, son las negociaciones en cuestión de reparaciones para las casas que están comprando, en la cual los compradores están diciendo, ¿sabes qué? Sí me gusta tu casa, me gusta mucho la casita que te estoy comprando, ya la fuimos a ver, está padre, cumple los requerimientos que queremos, pero ¿sabes qué? Pues ya vino la inspección y el inspector me dijo que ese aire acondicionado pues ya le queda muy poquito de vida, entonces sí que compro la casa, pero me cambias el aire acondicionado nuevo. He visto eso.